Today I'm going to be doing Buas a Chomórtas Díospóireachta. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo tá Seán móra agus Owen ag breathnú ógra do díospóireacht Gaeilge a bheith ar siúl scoil go luath. Dar leis an bhógra tá dúisin na maithe le buachant agus socraíonn an trúracha fearna chuir le chéile agus páirte lecha sa díospóireacht. Pictiúr dó. Sa pictiúr seo tá an díospóireacht faoi lán seoil. Feic míid scoil mhéara ag tuairteáig ar scoil feidir agus tá slua amach i láthair ag tuairt tacaíochta don dá iarrainn. Pictiúr 3. Sa pictiúr seo tá Seán am díospóireachta agus is é rún atá phléige ná. Ní léon leis an ná don tír seo. Tá Seán ag labhairt ar son an ruin agus is léir go bhfuil na moltóirí ag éisteach go géir le na chuid argóntaí. Pictiúr 4. Tar éis an chuid machnamh a dhéanamh fógraíonn an príomhmholtóir go bhfuil an díospóireacht buaite ag scoil feidir. Déanann sé cógáardais leis an bhéireann agus tá glundar an domhain orthu, níl cala rá. Pictiúr 5. Sa pictiúr seo brontar cuireann chomh le €2,000 ar iarrainn scoil feidir. Is follas go bhfuil siad iontach bródú lasta féin agus ansásta leis an dúis mhór seo. Pictiúr 6. Sa pictiúr dearnach téann an treoir dalta amach go bíleann ghalánta le haghaidh béle deas chun an bua chéiliúra, feicim míid an cuireann fós a lámh teáin. Tá duine den na moltóirí i dteannta leo agus tá an chuma orthu go bhfuil siad iontach sásta leo féin.